Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфир информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Республикӕйы къорд карантинон мадзалы сисыны фӕстӕ сӕ куыст сног кодтой скъолайы агъоммӕ ахуыры уагдӕттӕ. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны хъӕбӕр цардуагон бырӕтты полигоны арӕзтад, ныртӕккӕ арӕзт цӕуы йӕ ангар. Дзауы районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарад дарддӕр дӕр хӕрзарӕзт кӕны Дзауы поселочы центр. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры сырх зонӕ ис 66 рынчыны. Уый фӕдыл хъусын кӕны республикӕйы сӕйраг инфекционист Джиоты Элеонора. Инфекцион хайад ис 35 адӕймаджы, сывӕллӕтты рынчындоны та 31. Интенсивон терапияйы палата ис иу рынчын ӕмӕ иу та иу рӕуджыты вентиляцийы аппаратмӕ. Фӕстаг суткӕты сырх зонӕмӕ бахауд ӕртӕ рынчыны. Рафыстой аст адӕймаджы, кӕцытӕ дарддӕр хос кӕндзысты амбулаторон уавӕры. Знон журналисттимӕ фембӕлды рӕстӕджы президент фехъусын кодта цӕттӕ кӕй у Дзабиты Иналы бинонтимӕ конструктивон диалогмӕ. Дзабиты бинонтӕ экспертизӕйы фӕстиуджытимӕ разы кӕнисты, уый фӕстиуӕгӕн театралон фӕзуаты дарддӕр кӕнынц протестон акци. Паддзахады сӕргълӕууӕг цӕттӕ у радон хатт та Дзабиты Иналы хиуӕттимӕ фембӕлынмӕ. Уый фӕдыл Бибылты Анатоли фехъусын кодта знон йӕ пресс-конференцийы рӕстӕджы. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, уый размӕ дӕр иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ ныхас кодта Дзабиты бинонтимӕ, фӕлӕ иу хъуыдымӕ не рцыдысты. Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, цӕттӕ у фӕмардуӕвӕг Дзабиты Иналы бинонтимӕ ноджыдӕр ма иу хатт ныхас кӕнынмӕ. Я всегда готов встретиться. Всегда. Если есть желание со мной встретиться, я всегда готов. Но те шаги в плане проведения следственных мероприятий, наказания виновных, мы все это делаем. Делаем именно по закону. Именно по закону. Вне закона мы ничего не сможем сделать. Готов к любым встречам, готов к любым разговорам, готов в любое время, которое мне скажут, обратятся, я готов. Хоть в полночь, хоть рано утром, хоть днем, в любое время, говорю. Я готов встретиться и обсуждать. Фӕлӕ Дзабиты Иналы бинонтӕ цӕттӕ не сты сывзӕргӕ уавӕры фӕдыл республикӕйы къухдариӕгадимӕ ныхас кӕнынмӕ. Паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы журналисттӕ ныхас кодтой фӕмардуӕвӕджы мад ӕмӕ идӕдзимӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон не уӕндынц республикӕйы къухдариӕгадыл. Несколько раз говорили, а результат какой? Одно и то же. То есть это да или нет? Это нет. Мамохтар дигейна шавжистам до тех пор, что на требования захасканерна. То есть генпрокурора с уволить каной, с привлекать каной к уголовной ответственности на него. Маша расследование растошал. Нам вот სალგადარ კანჩსტამ გოლდუვკადარ საბიბლოთ კანჩსტამ შოლმადანი ნატიბოვენთა სხასტკანავატმა. მოხონ ყალმა კოსტამ ხიშოოდე, что ხიშოოდე, ხიშოოდ ბოხოს კანჯი აშყოტო გროსტო შავჯინსმა, то есть все виновные понесут наказание. Махуши дарнафетам со стороны правительства, то есть со стороны правоохранительных органов. Ма депутат парламента у президент фаста. Ма мохзтон выход, что бошам парламент, то есть депутат ман бохос кануй. Та хагана иширокут дордам. მივდის ნახი ინიციატივა, что ყუმარო ხიზამორდამ. კაიდარიტარ ყოდევდისე. ნახაჟარმა ჩი ბოშედის, ნახაჟარა ჩიროკოტო. უდო ნილდა ყომ ოხსტր შავუი. Сабената исма ყომ ოხსტր შავუი. Пресс-конференцийы рӕстӕджы Бибылты Анатоли радон хатт банысан кодта, зӕгъгӕ, кӕд Дзабиты Иналы бинонтӕ разы не сты медицинон экспертизӕйы хатдзӕгтимӕ, уӕд сӕ бон у ӕмӕ сӕ кӕм фӕнды, уым та ногӕй экспертизӕ саразын. Уымӕй уӕлдай ма хицауад цӕттӕ у ӕппӕт хӕрдзтӕ дӕр бафидынмӕ. Экспертизӕ журут ростнӕуы табуафси. Арвитӕм ӕй ӕндӕр бынатмӕ. Сымах кӕдӕм фӕнды, кӕдӕм зӕгъат, къухӕй кӕдӕм фенын кӕнат кӕнӕ садрез зӕгъат, уырдӕм ӕй арвитӕм. Ноджыдӕр ма зӕгъын, кӕд уын фӕрӕзтӕ нӕй, уӕд ӕз сӕттӕ дӕн, сӕмӕ уыцы фӕрӕзтӕ ссарон ӕмӕ саразат экспертизӕ уым, уӕхи кӕм фӕнды, уӕхуыдтӕг ӕй кӕм уынут. Ӕмӕ афтӕ кӕм хъуыды кӕнут, уымӕн раст саразджысты. Уырдӕм ӕй ӕрвитӕм. Экспертиза сарӕзтой, сӕхи куыд фӕндыд, афтӕ. Мӕнӕ Дзагоева радта джахи экспертиза. Йӕ фыццагӕй дӕр нымӕ нӕ радта, фӕлӕ нӕ мӕ дам, ноджы ма дам саразӕм дыккагӕй. Мӕнӕ нӕ мах нӕ разы кӕнӕм, уымӕн мӕ у раст экспертиза адон нӕ ратджысты. Алчидӕр ӕй зоны, нӕ дӕ амардтой. Судмедэксперт предварительный заключение радта. Мерем мӕнӕ сум, скорее всего, радачения заключение. Ма уши заключение фенджыста, ма уши заключение ма гӕсгӕ дорта на дальнейшие действия на дальнейшие шагтӕ. Уыцы рӕстӕджы та театралон фӕзуаты протестон акци уагъд цӕуы 13-ӕм бон. Бязырты Стелла, Джиоты Оксана, Чехойты Альдина, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Дзабиты мыггаджы минӕвӕрттӕ фембӕлдысты Дзабиты Иналы бинонтимӕ, уыдонмӕ базонгӕ сты йӕ амӕлӕты фӕдыл уголовон хъуыддагимӕ. Ацы хъуыддаджы тыххӕй ма ныхас кодтой паддзахады сӕргълӕууӕгимӕ дӕр. Дзабиты мыггаджы хистӕртӕ ӕмӕ минӕвӕрттӕ фембӕлдысты фӕмардуӕвӕг Дзабиты Иналы бинонтимӕ, кӕцытӕ зымӕгон уазалы ӕнӕразыйы нысанӕн ныр 13-ӕм бон лӕууынц горӕты театралон фӕзуаты. Дзабиты мыггаджы минӕвӕрттӕ журналисттӕн радзырдтой фӕмардуӕвӕджы бинонтимӕ фембӕлд куыд ацыд, уый фӕдыл. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, кӕд мыггаджы хистӕртӕ уыдонмӕ хатыдысты, цӕмӕй фӕзуатӕй ацӕуой ӕмӕ уазалы мауал лӕууой, уӕддӕр бинонтӕ не сразы сты ацӕуыныл. Фембӕлды рӕстӕджы ма бинонтӕ ноджыдӕр иу хатт раразмӕ кодтой сӕ домӕнтӕ. Сахатмӕ уыдтӕн, иууылдӕр сӕм дыууӕ хатты бахызтӕн мадимӕ хицӕн нӕ зыдтон ӕмӕ йе фсинимӕ та хицӕнӕй. Мӕ сӕ домындзинад у ӕви ӕсбадын кӕнӕт, мӕ сын раст тӕрхон рахӕссӕд, раст. Ӕндӕр дам мах ницы хъӕуы. Лымӕн дӕр ӕндӕр ницы хъӕуы. Ерын дыккаг бакодтон, стӕй та уӕддӕр нӕ та абон басыдтӕн нӕуӕгӕй. Дысон ӕртымбыл стӕм сабиты мыггаг иууылдӕр. Мӕ загътам, хъуамӕ нӕ хъуыды зӕгъӕм адӕмы раз. Мӕ сылгоймаг дӕр федтон, Оксанайы дӕр мӕ йӕ мады дӕр. Мӕ уыдон сты радзырдтой махӕн афтӕ. Уым статьятӕ лӕууы ӕртӕ 10 азмӕ. Мӕ мӕхӕдӕг стӕрдзо фенджыккондтӕн, куыд ис гӕнӕн 3 10 азмӕ. Уырдыгӕй схызтыстӕм Анатолий Ильяйы фыртмӕ, йӕхӕдӕг нӕм авӕрдта. О, мӕнӕ иугӕр фӕдзырдта, 10 азӕй 15 азмӕ къаддӕр ничи райсдзӕни. Мухтары зынӕг дӕр махтар не скалы. Прокуратура уырдыгӕй ацыдыстӕм прокуратурӕмӕ, а прокуратурӕйы раздӕр та бацыдыстӕм Ятакахмӕ. Уым дӕр нӕ зӕрдӕ нӕ барухс и тынг. Куркастика йедты куы загъта, мӕнӕ ничи раздӕр растдӕр зӕгъджыни. Стоял там, что-то мӕнӕ куы загъта, уже уӕлӕнгайгонд уыдысты. Уый дӕр загъта 13-мӕ. Вот, стӕй схӕцыдыстӕм генералон прокурормӕ. Мӕ уый загъта, кӕд мын ӕрбахӕссат нӕуӕг кӕронбӕттӕн экспертӕн, уӕд 10 азӕй 15 азмӕ. Фӕлӕ хатыр бакӕнут, кӕсы экспертиза сарӕзтой сӕхӕдӕг, уыдонмӕ гӕсгӕ разы не сты. Мӕнӕн дӕр мӕнӕ газеты кастӕн, мӕлӕзущий экспертиза дӕр разы нӕ уыдтӕн. Ну, куыд ис гӕнӕн, уӕйыджы хуызӕн лӕг ныххостой йӕ, амардтой йӕ, амардтой йӕ фыднадӕй. Куыд ис гӕнӕн, фондз боны лӕг уыди сӕфт. Вот. Мӕн куыд уыдӕттыс 3 азӕй 10 азмӕ. И даже мӕнӕ чысайнаг ныхасы зӕгъис иу диссаджы фразеологизм кӕрчытӕ худӕгӕй мӕлынч. Ну, куыд ис гӕнӕн. Омӕ дам, кӕд ӕвышы едвайы хӕрынбӕттӕн эксперттӕн, уӕд там джени 10 азӕй загъта зӕгъиаты лӕппу. Мах дӕр уже мӕ зӕрдӕ барухси. Сӕхицӕн дӕр йӕ бамбарын кодтой сылгоймӕгтӕн дӕлӕ. Ерын нӕ фехъуыстон, мӕнӕ ерын уышы кӕронбӕттӕн экспертиза бахастой, мӕ уӕд уже 10 азӕй къаддӕр закъон кӕнӕм. Мӕ кӕд афтӕ хӕссой, саразой, уӕд мах ӕнцад лӕгыстӕм жабиты мыггаг. Стӕй ма мӕ фӕнды, ӕдде сӕ хашы сылгоймӕгты чидӕр ис чырынгӕнӕг. Ӕз не мбӕхсын. Мӕ хашы мӕгуыр мардӕй политика ма саразӕд. Хашы мӕгуыр сывӕллон амарди, мӕгуырӕг къуымы сывӕллӕттӕ сты, уыдонӕй хашы мӕгуыр сывӕллӕттӕ никуы ничи ничи баххуыс кодта, ба-ба-ба-ба. Кӕцы ничи ххуыс кодта, адӕй схъуырызоны, цы ныххуыс кодта, уый. Мӕ политика ма саразӕд. Мӕ мӕ фӕнды Сӕхимӕ дӕр сын босавджынӕн ирддӕр сылгоймӕгтӕн, мӕ сӕмӕй ма бадонмӕ ма низин кӕной. Ӕртӕ сывӕллоны хъомыл кӕнын хъӕуы. Ӕртӕ сывӕллоны, дыууӕ лӕппу мӕ чызг. Ерын фыд фесӕфти, нал ис. Мӕ хо сывӕллӕттӕ дӕр мӕгуыр низинтӕй схъомыл уой. Дзабиты мыггаджы минӕвӕрттӕ базонгӕ сты Дзабиты Иналы амӕлӕты фӕдыл уголовон хъуыддагимӕ. Фембӕлдысты генералон прокурор ӕмӕ фӕмардуӕвӕг Дзабиты Иналы бинонты адвокатимӕ. Фӕстӕдӕр сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон бинонтӕм бахатыдысты, цӕмӕй банхъӕлмӕ кӕсой тӕрхондонон процессмӕ ӕмӕ уый фӕстӕ саразой дарддӕры къахдзӕфтӕ. Ныччырыстам сӕ тӕригъӕд очень тынг тӕригъӕд сты. Уыдонӕй в любом случае кӕсдӕр фӕрынчынджын. Исты кӕнджыни, кӕнӕ ма исты ноджы фыдбылызы сӕвджын. Хенцам фӕхъуыстон, фӕлӕхтӕ сын кодтон. Мӕ дзурынц авӕрддзысты преступниктӕ, кӕмӕнджы условно ратдзысты, кӕмӕнджы сратдзысты, статьяты хабӕрттӕ дӕр фӕйед кодтой. Кӕмдӕр уыдиусы статьяты дӕр рост нӕ мӕнӕ Зарбеги мӕнӕ мӕ сӕ сед кодтой, мӕн прокурор тохта. Мӕ усы гӕххӕтмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ сывдист экспертизамӕ гӕсгӕ, уый срок от трех до десяти. Мӕ ерын загъта, бахӕссӕттон экспертиза гӕххӕт. Мӕ там же как тяжко, от 10 до 15 лет. Ма ошедестам, бошедестам, мӕ нӕ фехъуыстон рушаг бахостой, мастер Евгений от 10 же дропта каттум гӕххӕт бахӕсса тяжко ӕмӕ Евгений от 10 до 15 лет. Мах просто фӕнды ӕмӕ мӕгуыр лӕппуйӕ морозатет политика мӕм уайд кӕна тойузи онджын одам сты мӕ куы фӕрынчын уӕд сын ничи ничи баххуыс, уыдон сын ничи, чи сӕ змӕнты, уыдон сын ничи баххуыс кӕндзысты, уӕд сын раздӕр баххуыс кодтаиккой. Мӕ рӕмзых кӕнӕд, судмӕ бауарзӕд хъуыддагмӕ, пусть решает суд, кто прав, кто не пока суд не решит, меня насколько кӕна, никто не виновен, я виновность оказываю только на суде. Остальные же предположения, и мохта и октавди, суд ма пома хъуыддаг ошау. Том роксум бошедестать воевтом сонокуце Давид. Это Давид собственно. Депутат. Ма я вот хамуд депутат так чи не точно не знаю. Боякто сонокуце Давид уин уду ибо эткутта. И шамма боштаннам опта الماستر там первое условие джагаев сисат. Ма ми хопта на мен мена Вис мохан чи зохтави? Давид же. Давида. Ма удон дарахта первое слово джагаев сисат. Масен мена дофта мишик. Фала модом 37 году. Ма наведа да дерви новинен да ма да комасиса канак да охушен да ма сразу поден кан. Олшамандар и суд ме пусть суд решит. Олшанда каден шау мена виноват. Вот видишь, видишь, комас под, видишь, комас ису. Разборка там, короче, может там опять все выйдет наружу. А так, вы домысле, меня яхта, захта, яхта, захта. Ма продолжается вот так. Раньше надо было еще. Бинонтимӕ фембӕлды фӕстӕ Дзабиты мыггаджы минӕвӕрттӕ фембӕлдысты паддзахады сӕргълӕууӕгимӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдонӕн президент ныфс бавӕрдта, зӕгъгӕ, фӕдагуырд уагъд ӕрцӕудзӕн закъонмӕ гӕсгӕ ӕмӕ ӕппӕт аххосджынтӕ дӕр ӕфхӕрд ӕрцӕудзысты. Уыдон Жабиты мыггагӕртӕм бӕлӕсты мах ӕртӕ-цыппарӕй басдзыстӕм уый тыххӕй нӕ фӕлӕ мӕ нӕ фӕндыди бамбарын сӕ мидӕги хъуыддаг, чи джырӕди, чи джырӕди. Иутӕ иу журынч горӕты, иннӕтӕ иннӕтӕ журынч. Мӕ мах дӕр сыстадыстӕм, ӕрбатымбыл стӕм, мӕ нӕ фӕндыди базонын, фӕлӕ ма сӕ мидӕги хабар, чи цӕ растдӕр у бӕргӕ, инал рухсагӕд уымӕн хабар уыди равзарын хъӕуы. Равзарын ӕй хъӕуы мӕн ыскъуыддзаг кӕнын. Вӕрд кӕны суд, тӕрхондоны. Мӕнмӕ гӕсгӕ, хъӕубӕй растдӕр дзы иу дӕр нӕй. Иуырдыгӕй дӕр сӕ бон уыди, куыд Иналы форс афтӕ, афтӕ иннӕ форс дӕр, кӕд сӕ исты журинаг и, уӕд сӕ гӕххӕттыл дӕр ныффыссӕт мӕ сӕ адӕм дӕр базоной. Амӕй растдӕр дзы ничи мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕстӕй рабӕрӕг уыдзӕн, чи зылынджын у, чи та раст у. Мӕ адӕмы кӕрӕдзимӕ сӕмӕй мазмӕнтой. Мӕ куыд мӕнӕ мах жабитӕй рарвыстой ахӕм адӕм. Сӕмӕ жабитӕ дӕр дзуры, мӕ жабитӕ дӕр ма худинаг кӕной. Чидӕртӕ сӕ худинаг кӕны, чидӕртӕ та сӕ ӕндӕрдӕм зилы сӕ хъуыддӕгтӕ. Уыдон дӕр нын исчи не сты. Мӕ сӕ шуры къом ӕрбалӕууӕм. Мӕ стӕй мӕмӕ гӕсгӕ иуылдӕр разы сты джабитӕ, что кӕд раст тӕрхон нӕ ракӕнут, уӕд мах дӕр хъуамӕ ныццӕмӕ сӕ шуры лӕууӕм. Фӕлӕ ерынтӕ дам-думтӕ кӕнынц, мӕ уыцы дам-думтӕ ныууадзын хъӕуы. Мӕ зӕгъӕны адӕмы кӕрӕдзимӕ ма кӕной. Вот ӕй мӕ фӕнды. Ноджы ма мӕнӕ Зарбегимӕ уыдыстӕм прокуратурӕйы дӕр уыдыстӕм, адвокатмӕ дӕр уыдыстӕм, ӕркастыстӕм гӕххӕттытӕм, федтам сӕ, иуырдыгӕй дам-дум уыди афтӕ, мӕгуыр инӕлы дам куы амардтой, уӕд там санкция типа обвинение сразу не выдвинули. Мӕ баздыстӕм гӕххӕтт, федтам, сыбон амарди иналы, хӕуы сыбонӕ, фысту гӕххӕтт. Эрет лӕг гӕнӕн алкӕй ныхасыл ма бауӕнда. Мӕнӕ фӕнды просто аскъуыддзаг кӕнӕм, нӕ базонӕм сӕ мидӕг хабар. Мыггаджы минӕвӕрттӕ загътой, зӕгъгӕ, уыдон ноджыдӕр домдзысты, цӕмӕй бинонтӕ дарддӕр дӕр фӕзуаты мауал лӕууой. Бязырты Стелла, Коцты Рауль, Тататы Оксана, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны парламенты уагъд ӕрцыд президиумы рабадт парламенты сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Гасситы Петры къухдариуӕгадӕй. Боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд фондз ахсджиаг законопроекты. Уыдон се ппӕт дӕр ӕрвыст ӕрцыдысты профилон комитеттӕм дарддӕры ӕркӕсыны ӕмӕ сын хатдзӕгтӕ саразыны нысанӕн. Гасситы Петр бахатыд профилон комитеттӕм, цӕмӕй куыстмӕ ӕрӕвналой ӕвӕстиатӕй. Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Хӕдбар паддзахадты ӕмцӕдисы бӕстӕты коммунистон партитӕ видеоконференцийы рӕстӕджы ӕрдзырдтой ацӕугӕ азы сӕйрагдӕр цаутыл. Дзырд ма цыд ног азы мадзӕлтты пъланыл дӕр. Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Хӕдбар паддзахадты Цӕдисы бӕстӕты коммунистон партиты сӕрдӕрттӕ ӕмӕ уӕнгтӕ хатдзӕгтӕ сарӕзтой ацы азы бакӕнгӕ куыстӕн ӕмӕ ӕрдзырдтой фидӕн азы мадзӕлтты нывӕзты фӕдыл. Фембӕлд уагъд цыд видеоконференцийы хуызы. Хайад дзы райстой дыууын иу коммунистон партийы, уыдон нымӕцы Луганскы ӕмӕ Донецкы адӕмон республикӕтӕ дӕр. Конференцийы темӕтӕ систы ацы азы нысаниуӕгджын бонтӕ, уыдон нымӕцы Советтон Социалистон Республикӕты Цӕдисы сырӕзтыл бӕрӕгбон дӕр. Форумы хайадисджыты раз раныхас кодта Уӕрӕсейы Федерацийы Коммунистон партийы Централон комитеты сӕрдар Геннадий Зюганов. Хочу всех поблагодарить за дружную, настоящую партийную, товарищескую работу, за ваше мужество, которое вы проявили в ходе борьбы за интересы трудового народа. Уӕрӕсейы Федерацийы Коммунистон партийы Централон комитеты нымӕрдар Тайсауты Хъазбег ӕрдзырдта ацӕугӕ азы иууыл актуалондӕр цауты ӕмӕ фидӕн азы куысты нывӕзты фӕдыл. Особую значимость в период пандемии имела акция «Своих не бросаем», в рамках которого было собрано и передано нуждающимся десятки тысяч продуктовых и лекарственных наборов. В 2020 году Союз Компартии продолжал активную поддержку борющихся с неофашизмом и бандеровщиной на Донбассе. Хуссар Ирыстоны Коммунистон партийы сӕрдар Коцты Станислав йӕ раныхасы ӕрдзырдта Коммунистон партийы раз лӕууӕг актуалон хӕсты ӕмӕ дарддӕры фӕндты фӕдыл. Коцты Станислав ма ӕрдзырдта республикӕйы ныры уавӕры фӕдыл дӕр. Затяжной характер уже много месяцев продолжается. Должны положить конец этому, потому что в таком состоянии долго жить государство не может. Вот должны вот какой-то компромисс, иначе противостояние будет продолжаться до полного уничтожения фактически друг друга. И не физическое уничтожение, а морального, юридического и другого уничтожения. Поэтому должен быть, каждый должен почувствовать меру ответственности, каждый должен взять на себя ответственность перед будущим нашего государства и должны пойти на эти шаги. Вот только этим путем можно прийти к миру, к общему знаменателю, взаимопониманию. Хуссар Ирыстоны Коммунистон партийы сӕрдары хъуыдымӕ гӕсгӕ, уавӕрӕй рахизӕн ис ӕрмӕстдӕр компромиссы фӕрцы, кӕцымӕ тырнын хӕсджын сты ӕппӕт фӕрстӕ дӕр. Тыбылты Эльвира Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Карантинон мадзӕлттӕ фӕлӕмӕгъдӕр кӕныны фӕстӕ ногӕй скуыстой сабидӕттӕ. Уыдон сӕ куысты рӕстӕджы уӕлдай стырдӕр хъусдард дарынц санитарон-эпидемиологон нормӕтӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Сӕрмагонд уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ организацигонд ӕрцӕудзысты ногазон мадзӕлттӕ дӕр. Коронавирусы инфекцийы фӕстиуӕгӕн Хуссар Ирыстоны бакӕнгӕ карантинон мадзӕлттӕй къорд айсыны фӕстӕ 15 декабрӕй сӕ куыст сног кодтой скъолайы агъоммӕйы ахуыры уагдӕттӕ. Сабидӕттӕ карантины ӕхгӕд ӕрцыдысты февралы мӕйы грипп ӕмӕ карз респираторон вирусон инфекци кӕй апарахат сты, уый фӕстиуӕгӕн. Фӕстӕдӕр адӕмы коронавирусӕй бахъахъхъӕныны нысанӕн карантин адарддӕр ӕрцыд. Ныры онг сабидӕттӕ куыстой радгӕсон къордты режиммӕ гӕсгӕ, ныр та фарастӕм сабидонӕй дарддӕр ӕппӕт сабидӕттӕ дӕр сӕ куыст сног кодтой. К работе приступили абсолютно все садики, за исключением 9 до детского сада, потому что у них среди сотрудников выявились два положительных теста ковид. И к указаниям комитета по надзору было принято решение закрыть этот садик на карантин. Скъолайы агъоммӕйы ахуыры уагдӕттӕ се ппӕты дӕр ис дезинфекцигӕнӕн буарадты фӕсауӕрцтӕ. Афтӕ сӕм сабидон фӕрдыгмӕ бахизӕны медицинон хо сывӕллӕтты райсы санитарон-эпидемиологон домӕнтӕ ӕххӕст кӕнгӕйӕ. Сывӕллӕттӕн сбарынц сӕ тӕвд ӕмӕ сын ӕрмӕстдӕр уый фӕстӕ бар раттынц къордмӕ бахизынӕн. Сабидонмӕ цӕуыны тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у сывӕллоны ӕнӕниздзинады уавӕры фӕдыл педиатрӕй бӕлвырдгӕнӕн гӕххӕтт райсын. Ныййарджыты фӕдыл дзургӕйӕ та банысан кӕнын хъӕуы, уыдон ӕнӕмӕнгӕй дӕр кӕй хъуамӕ уой маскӕты. Сывӕллӕттӕ ӕрмӕстдӕр хъуамӕ бакӕной сабидоны къӕсӕры онг, мидӕмӕ сын бацӕуыны бар нӕй. Наш садик заработал в полном объеме. Мы принимаем детей уже всех. Главное, чтобы дети были, конечно же, здоровы. Это самое главное. Вот. И в детском саду работает 5 групп. В основном уже у нас половина как бы, детей уже все пришли. Коллектив детского сада уже в основном у нас все переболели уже, и все уже здоровы, в основном вышли на работу. Нырма уал къордтӕм ӕрбакодтой сывӕллӕттӕн се рдӕджы, фӕлӕ хъомылгӕнджытӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц райсом сӕм фылдӕр сывӕллӕттӕ кӕй ӕрбакӕндзысты, уымӕ. Сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ тынг ӕрымысыдысты сабидон. Мӕн фӕнды тынг уарзын садикы. Тынг дӕ фӕндыди садикмӕ? Ма садикы дын бирӕ ӕмбӕлттӕй? Ой. Ногазон бӕрӕгбонон мадзӕлтты фӕдыл дзургӕйӕ та рахастӕуыд фӕндон, цӕмӕй уыдон уагъд ӕрцӕуой актон залы радгай ӕмӕ ныййарджыты ӕнӕ хайадистӕй. Гобозты Агуындӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Кӕронмӕ фӕуд кӕны хъӕбӕр цардуагон бырӕтты полигоны арӕзтад ӕввахс рӕстӕджы арӕзт ӕрцӕудзӕн йӕ ангар. Арӕзтады фӕдыл у Чертхъоты Регины репортаж. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны хъӕбӕр цардуагон бырӕтты полигоны арӕзтад. Ныры рӕстӕджы куыстытӕ фӕуынхъус сты ангары, кӕцыйы ӕххӕст цӕудзӕн бырӕтты хицӕн ӕмӕ пресс кӕныны ӕппӕт процесс. Уый арӕзт цӕуы ӕрӕмбырдгонд ӕфсӕн конструкцитӕй. Бӕстыхайы фӕзуат у 1500 квадратон метры. Уым ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн сӕрмагонд ифтонгад. Йе фсӕйнаг ын стымбыл кодтам, йӕ бетон, йӕ пъолтӕ уыдысты бетонӕй, ӕмӕ уыдон ма нын ис аразинаг, ӕмӕ сӕ уыдон дӕр уыдоныл дӕр кусӕм. Уыдысты пресс, Джевджени кӕсы пресс кӕндженис мусоры, конвейер Джевджени кӕсы дӕтты уыцы прессмӕ мусор. Исчи лыстӕг кӕнӕн кӕсы лыстӕг кӕнджени шредер хуыйны. Ӕмӕ уый лыстӕг кӕнджени хаусы мусормӕ, эд кӕнджысты, брикеттӕ пресс кӕнджысты, манипулятор сӕ сӕвӕрдта ӕмӕ сӕ нылласта дӕлӕ уӕрммӕ ӕмӕ сӕ уым тымбыл кӕнджысты. Полигон у цӕттӕ, фӕлӕ рахастӕуыд фӕндон эксплуатацимӕ бырӕтты пресс кӕнынӕн сӕрмагонд фӕзуат саразыны фӕстӕ раттын, цӕмӕй фӕкъаддӕр уа налфамбылай ӕрдзӕн хъӕбӕр цардуагон бырӕтты полигон цы зиан хӕссы, уый. Афтӕ ма фӕфылдӕр уа йӕ эксплуатацийы рӕстӕг дӕр. Фӕзуаты арӕзтадмӕ ӕрывнӕлдтой ацы аз сӕрды. Куыстытӕ ӕххӕст кӕны Цхинвалы администрацийы цур хӕрзарӕзтады управлени. Фӕстӕдӕр эксплуатацимӕ раттыны фӕстӕ ам ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕст кӕндзӕн ацы организаци. В основном сты агрегаттӕ, пресс, конвейер, шредер чи у, уый уыдоныл нӕмӕнгӕй сӕхи специалисттӕ уыдженис ӕмӕ сын уыдон кусджы. Хӕд у, ӕнхъӕлмӕ сӕм кӕсӕм, конвейермӕ дӕр сӕвджысты. Чи сӕ монтаж кӕнджены вӕрджени, уыдон дӕр акъуыри коммӕ сын. Ацӕугӕ азы ацы бынаты арӕзт ӕрцыд хъӕбӕр цӕрдӕгон брӕтты полигон. Скъахтой котлован, кӕцыйӕн йӕ фӕзуат у 2,5 гектары. Уырдӕм ласт цӕудзӕн ӕппӕт бырон дӕр. Ам ма сӕвӕрдтой модулон вагӕттӕ дӕр, объекты чи куса, уыдонӕн. Ӕрбауагътой йӕм рухс, хӕрзарӕзт ӕрцыд санитарон хъахъхъӕнӕн зонӕ. Ӕппӕт территори дӕр ӕмбонд ӕрцыд, афтӕ ма асфальтгонд ӕрцыд полигонмӕ бацӕуӕн фӕндаг дӕр. Ӕппӕт ацы куыстытӕ бакӕныны нысанӕн рахицӕн ӕрцыд 155 милуан сомы. Генералон подрядчикы хуызы куыстытӕ сӕххӕст кодта къуындӕг бӕрндзинады ӕхсӕнад Цхинвайлаг арӕзтадон компани. Полигоны бырон утилизаци цӕудзӕн дыууӕ этапӕй. Фыццаг уал бырон ласт цӕудзӕн ангармӕ. Ам лыстӕг кӕндзысты егъау бырӕттӕ, уазалгӕнӕнтӕ, хӕдзарон дзаумӕттӕ, телевизортӕ. Бырӕтты фылдӕр хай ӕвгӕнӕн бункерыл ласт цӕудзӕн сӕрмагонд прессмӕ. Ам бырӕттӕ цӕудзысты прессгонд. Уый фӕстӕ сӕ ӕвӕрдзысты котлованы ӕмӕ сӕ сыджыты бын фӕкӕндзысты. Полигон прессгӕнӕн фӕзуатимӕ иумӕ скусдзӕн 2025 азы. Гидрогеологон басгӕрстыты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ам 10-12 метры арфӕн нӕ разынд зӕххы бын дон. Проектмӕ гӕсгӕ уӕлдӕфы бӕрӕггӕнӕнтӕ фылдӕр нӕ уыдзысты нормӕтӕй. Хъахъхъӕд цӕуынц санитарон хъахъхъӕнӕн зонӕйы домӕнтӕ дӕр, кӕцытӕ полигон ӕмӕ цӕрӕн хӕдзӕртты хсӕн хъуамӕ уой 500 метры. Полигонмӕ ӕввахсдӕр цы цӕрӕн бӕстыхай ис, кӕцы уӕвынад кӕны Присы хъӕуы, ис 2 километр ӕмӕ рдӕгы дӕрддзӕфӕн. Цхинвалы ӕмӕ Дменисы хъӕумӕ та у 4 километры. Бырон утилизацийы ног фӕрӕзтӕй пайда кӕнын иуварс кӕны зынгсирвӕзтыты тӕссагдзинад ӕмӕ ӕнудтӕф. Целлофантӕ, гӕххӕттытӕ, лыстӕг бырон дымгӕ нӕ пырх кӕндзӕн ӕввахс территориты. Полигон эксплуатацийы рӕстӕг у 25 азы. Фӕлӕ бырон брикетгонд кӕй цӕуы, уый хынцгӕйӕ йӕ эксплуатацийы рӕстӕг фӕфылдӕр уыдзӕн, уымӕн ӕмӕ къаддӕр кӕны быроны гуырахст. Четхъоты Регина, Хъоцыты Александр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Дзауы поселочы куыст цӕуы зӕххыбын коммуникацитӕ ивыныл. Ахӕм куыстытӕ конд цӕуынц цалдӕр уынгыл. Районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады куыд банысан кодтой, афтӕмӕй зӕххыбын коммуникацитӕ ивд цӕудзысты дарддӕр дӕр. Дзауы поселочы Аланты уынгыл районы коммуналон службӕ централон канализацион хахмӕ иу кӕны уӕлӕмхас хӕтӕлтӕ. Куыстытӕм ӕрывнӕлдтой ацӕугӕ къуырийы. Куыстыты пайда кӕнынц техникӕ ӕртӕ иуӕгӕй. Дзауы районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады сӕргълӕууӕг Цхуырбаты Тамерлан куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ куыстытӕ бакӕныны фӕстӕ канализацион хахмӕ иу ӕрцӕудзысты дыууын хӕдзары бӕрц. Канализацийы централон хахмӕ хӕдзӕрттӕ баиу кӕныны куыстытӕ конд ӕрцӕудзысты цӕрджытӕн сӕхи хардзӕй. Хӕдзӕрттӕ нымона иу кӕнӕм. Рауагътам центральный 160 метра. Хӕдзӕрттӕ иу фӕстӕ подключаться качество сӕхӕдӕг. Протяженность составляет около 160 метров с диаметром 160 трубы. Жители обращались к главе района Андрею Валентиновичу и нам поставили в план работ на 2020 год. Вот сегодня у нас строительные ремонтные работы закончатся. Зӕронд инженерон хызӕгтӕ раивыны фӕдыл уыцы иу рӕстӕджы куыст цӕуы Зоя Космодемьянская уынгыл дӕр. Зӕронд доны хӕтӕлтӕ ивд цӕуынц ног пластиконтӕй. Куыст ма цӕуы къӕвдайы ӕмӕ миты дӕттӕ кӕм цӕуынц, уыцы хӕтӕлтӕ сывӕрыныл дӕр. Ныр дон уынгыл нал ӕмбырд кӕндзӕн, фӕлӕ ног хӕтӕлты цӕудзӕн цӕугӕдонмӕ. По плану работ на 2020 год у нас были предусмотрены ремонтные работы по улице Зои Космодемьянской. Доны лотоктӕ сты 300 метры бӕрц. Доны линия та ивӕм 500 метры бӕрц. Ма ногӕй арӕзт цӕуынц дыууӕ дӕр. Водопроводная линия была, но эксплуатация износилась. Цхуырбаты Тамерлан куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ специалисттӕ дарддӕр дӕр этапмӕ гӕсгӕ ивдзысты доны ӕмӕ канализацийы зӕронд хӕтӕлтӕ. Дзауы районы администрацийы куыстытӕ ӕххӕст кӕныны нысанӕн цы нывӕзт сарӕзта, уымӕ гӕсгӕ. Кокойты Анжела, Хъоцыты Александр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Дзауы поселочы центр дарддӕр дӕр хӕрзарӕзт цӕуы ӕмӕ азӕй-азмӕ йӕ хуыз ивы. Дзауы районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ куыстытӕ ӕххӕст кӕнынмӕ ӕрывнӕлдтой ноябры мӕйы ӕмӕ сын ныры онг бантыст куыстыты фылдӕр хай бакӕнын. Ныры рӕстӕджы плиткӕ ӕвӕрынц, уӕлӕмхасӕй сын цы фадыг рахицӕн кодтой, уым. Къуырийы фӕудмӕ ацы объект дӕр лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн эксплуатацимӕ. Уый фӕстӕ поселок ноджыдӕр фӕрӕсугъддӕр уыдзӕн. Ам сывӕрдзысты ног бандӕттӕ ӕмӕ уынгты фонартӕ дӕр. Месяц назад мы приступили к ремонтным работам по плану работ администрации Дзауского района по благоустройству поселка Дзау. Туда входили работы по укладке брусчатки и дорожных бордюров. После завершения этих работ нам еще дополнительно добавили около 300 метров брусчатки и той же протяженностью дорожные бордюры. Планируем завершить работы на этой неделе. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народон фильмадон эфиры.